back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Bangladeshi go. Chwngbo chini rally ni bisingtwi saklainai, chaichi rikhongnai illegal migrant rok. Bangladesh kari de. State government dakti dakti khe Bangladesh rokno chasai. Rally no naithotok tai mwchangwi tisanani bagwi. Chini Bangladeshi go back. Bangladeshi go back. Illegal migrant go back. Illegal migrant go back. Bubagra long live. Tipra Motha long live. YTF long live. TWF long live. Bangladeshi go back. Tini no rally o dole dole phaibai de. Bangladeshi rokno rohornani bagwi tini no rally o dole dole phaibai de. Bangladeshi go back. Illegal migrant go back. Illegal migrant go back. Bangladeshi go back. Dati dati khe Rajya Sarkar Bangladeshi rokno jasai khe ma rohornai. Kendro Sarkar bai dagi jak Rajya Sarkar dati dati khe Bangladesh. Illegal migrant go back. Illegal migrant go back. Go back. Bangladeshi go back. Go back. Dati dati khe Rajya Sarkar Bangladeshi rokno jasai khe ma. Rajya Sarkar dati dati khe Bangladesh no jasai khe ma rohornai. Kendro Sarkar bai saklaijak Rajya Sarkar dati dati khe Bangladesh no jasai khe ma rohornai. Iya khe choba cholinai. Iya khe choba choli. Tipra Mothani joto adong rokno tini je o satung satung hinyawi, watwi no watwi hinyawi, oro o phung jorao jotono hai o rally no grand success khaima bagwi tini chini o protest rally detect deport joto je Bangladeshi illegal immigrants no je rohotai je central government, Government of India saklai rimani 30 din ni bisingo bono ma rohornai hinwi. Kintu chwng nugo chini o jaga kunu step naharjaya kho. Omoni bagwino chwng joto omno protest rally khailaio. Bwskangni salo step naharwi bokno teibo kwrak ain thepawi bokno rohornani wngthung. Tai o illegal immigrants ni bepare chwng sio ekmatro chiriknai hwnkhe Tipra Motha party no. Tipra Motha party ni MLA, MDC simino chirigwi tongo. Bad baki oi alada party ni BJP hinto je chini Tiprasa MDC tongnai, je Tiprasa MLA rok tongnai, IPFT hinto, CPIM hinto, kebo phano illegal immigrants bepare chirikya. Ekmatro Tipra Motha party, Bubagrani party no ekmatro chirigwi tongo illegal immigrants bepare. Omono o jaga sijago, Tiprasani bagwi ekmatro samung khainai, Tiprasani bagwi ekmatro khao dukho nangwi samung khlainai hwnkhe Tipra Motha party tei Bubagrani party. Omono chini swmai, Bubagrani swmai, Tipra Mothani swmai, chwng Tiprasa dophano sob somoi saka tisanai ebong chini khlaitai hwnkhe chwng jotono thansa khe ek loge khe Bubagrano phan rwui kwrak khe bono thansani phan rwnai. Hakhe je chini manthai sokthai chwng manai. Illegal immigrants rokno go back hwnmani omo kwtal issue ya. Chwng agini simino o illegal immigrants go back hinwi chwng chiriklai tongo. O chobano bwthak riya karwi dorkar nangkhe tinibo chiriknai, bobishoto bo chiriknai, phainai salobo chwng chirik ma khoknai. Bongno rohorya sak. Chini nijeni hao 70 bosor romwi chini manthai sokthai mayang tongmani chwng jotono manai, ekmatro Bubagrano chwng thansani phan rwi tongkhai. Om bagwino jotono dojjo sojjo romwi Bubagrano chwng logi ma rwlainai. Chini thansani phan bai bono kwplai ma khainai bwskang salo. Omono tini o pandao je puila chwng foundation day khailaikha, flag hoisting khailaikha, ompore chwng je protest rally khailaikha, detect deport Bangladeshis hinwi je phai tongnai chini o hao borok joto kisu sason khai tongbaimani je kwtal kwtal illegal immigrants rok phai je sason khai tonglaimani. Chini nijeni hao chwngno khiklaiwi, Tiprasa dophano khiklaiwi. Omno birud ma khainai chwng fight khai tongo. Bigoto dino bo chwng lorai khai tongo. Tao bortomano bo chwng lorai khainai. Bobishoto bo chwng jeswk paino lorai o kwplai wngya sak chwng lorai khaima thangnai. Omono chini sida ani kok. Belai hambai tini o jorao, tini o phung jorao norok jotono pandao hai manwi hwnwi bagwi. Thansa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, tei TWF ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung. Je minister tongnai rok ba chief minister kunu phano bo official press meet khai bo omono kunu saya. Omono no chwng birod khaio. Tai omo bagwino chwng tini o protest rally bo borok jati jati omono karjokari khaitwi. Tai kintu ang internally khobor khnamani je sources bai khobor khnamani already borok identification khai tongo hwnwi khnakha. Aswk kisasa khai phano joto khlaiya, omo baino chwng je tongmani jotono khlainani wngthung hwnwino protest khaio. Ebong borok o samungno je Government of India je saklai rwmani 30 days, 30 days ni bisingo identification khaidi hwnwi bongno je Tripura government no identification khaidi hwnwi saklaimani, omono dati borok samung khlai tong, somoi lai tongkha. Omono tabuk borok sasa sakno o step naharnani wng tong sin je Government of Tripura ni adong rokno ang koi. O, tabuk baksa baksa lukurok sai tongkha, o rangchakni jora, rangchakni jora keplai khai wng glak. O, jar jar area o je Bangladeshi doubt tongmani, Bangladeshi hin saya phano, Bangladeshi nainai, government no nainai. Obo hai khe report ridi hwnmani tabuk obo swk jora tei report rijak kha. Chwng chini amchaio bo chwng report khlaijak no already, SDM bai bo chwng malaijak, hwnkhe SP bai bo malaijak, already chwng report submit khaijak, boro boro tamo khai tongo, oro koyekjon kisa illegal immigrants tongo hwnwi chwng bo khobor mankha, hwnkhe omono bo chwng chaitugwi nai tongo, teisa confirm sources naharwi chwng teibo dorkar nangkhe bwskango koyek dino bo tei chithi riphinai, omono action nanai. Tei kaisa kok norok joto sio, chwng jotono sio, ekmatro Tipra Motha Party Bubagrani netrite borok simi illegal immigrants rokno twi choba khai tongo. Tabuk bortomano simi ya, bigoto dino bo omono twi choba khai tongo, bobishoto khainai jesa poito omono solve wngya sak. Tai Tipra Motha Party ekmatro anchalik party tabuk kwrak khe bwsai hai tongmani jora. Bo kwrak khe bwsai hai tongma jorao chini joto Tiprasa dopha chwng teibo thansa khai Bubagrano phan ma rwlainai. Ebong birodhi party rok, ebong birodhi leader rok, chini Tipra Motha tabuk jehetu phan kwrak khe bwsai tongma jorao, tabuk borok chwngno swbaina nai tongo. Chini Tipra Motha no ligi lagai kok sai swbaina nai tongo, omo chwng jotono sio, omono yakni ma kati lainai, chini Tiprasa thansa ma tongnai, hai khe se chini manthai sokthai chwng bwskang salo manai, tei o illegal immigrants twibo chwng teibo choba kotor khainai bwskang salo. Hambai.